Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu online, janah sope langa kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, mari ertoto kita. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man bandu, luar biasa kal Kam tetap engkelengi kami, negu-negu kami bas situasi si mberat enda. Tapi amin bage pe Tuhan, tetap kami metedeh nandangi KataNdu, tetap kami ersura-sura megiken pengajarenNdu man kami. E maka ajarilah kami, persingetilah kami. KemahenNdu pe si dem alu keterbatasen pakeken ia, gelah ngasup ia nuriken kebenaren KataNdu alu pembabai Kesah Si Badia. Enda me pertoton kami, sabap reh kami i bas gelar Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan PJJ-nta i bas kesempaten enda ibuat i bas Masmur 128 ayat 1 seh 6. Masmur 128 ayat 1 seh 6, bagenda nina Kata Dibata, "Pasu-pasu Tuhan man isi jabu. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel." Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, man bandu kerina perpulungen si kelengi kami. Temanta sendah dalam rangka kita peringeti hari ulang tahun Kategorial Mamre pe-25 tahunken, temanta e mekap pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Ya. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, perlu lebe pebetehken kami maka Masmur 128 ayat 1 seh 6 enda si jadi bahan PJJ-nta e me bagin Masmur Hikmat, Masmur Kebijaksanaan. Jadi i jenda Masmur 128 enda nuriken tah pe ngajarken man banta kerna uga kin kita ndalani kegeluhen alu mehuli, nggeluhken geluh, nggeluhken kegeluhen enda si mehuli. Bage ia. Jadi Masmur 128 enda i je lit gambaren si sekel jilena kerna kegeluhen sekalak bapa si ndalanken tah pe erdalan kegeluhenna, ndalanken kegeluhenna rikutken sura-sura Dibata. Semaka idalanina kegeluhenna rikutken sura-sura Dibata, ialokenna me pasu-pasu i bas jabuna. Jadi la terjeng i bas jabuna ngenca ia ngaloken pasu-pasu, tapi sebagai penduduk kuta. La terjeng jabuna ngenca ngahamati ia, la terjeng jabuna ngenca mpehaga ia, tapi penduduk kuta e kin pe erkiteken ia erkemalangen man Tuhan, erkiteken ia ndalanken sura-sura Dibata, maka penduduk kuta e kin pe mehamat man bana. Penduduk kuta Jerusalem inganna tading e kin pe hormat man bana, sikap man bana. E maka, piga-piga ahli-ahli penafsir ngataken bahwa Masmur enda, Masmur 128, menggambarkan suasana kenca pembuangen. E maka, lit hubungenna enda ras Masmur 1 bage pe Masmur 127. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi siperdiateken ayat per ayat bahan PJJ-nta enda, ibenai arah ayat 1, i bas ayat 1 lit i je ikataken kerna hikmat nggeluh, kepentaren nggeluh si ate iajarken pemasmur enda, uga kin seharusna kita ndalani kegeluhen alu mehuli. Uga carana nggeluh si mehuli. Kepeken cara nggeluh si mehuli nina erkemalangen man Tuhan. Cara nggeluh si mehuli e mekap mehamat man Tuhan. Malang man Tuhan. I bas bahasa Indonesia, takut akan Tuhan. Kalak si malang man Tuhan nge si ndatken kesangapen. E maka nina i jenda, sangap kal kalak si malang man Tuhan. Enda me nggeluh si mehuli. Malang ia man Tuhan, nembah ia man Tuhan, ikutkenna kai si suruh Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Kepeken seterusna, uga maka banci kita ndalani kegeluhen alu mehuli, uga maka banci pemimpin jabu e mehuli, maka jabuna pe mehuli, kalak si pimpinna pe mehuli. Kepeken nina, selain bapa ndai ntah pe Mamre ndai malang man Tuhan, iajarkenna man anak jabuna bahwa malem ate kalak si nimai padan Tuhan. Iajarkenna man anak jabuna bahwa Dibata enggo erpadan man banta, Mak. Adi ermamak kin, adi, ya, kuga kin pe adi bapa ningen me lit nge nandena, me bage lit nge teman geluhna. Dibata enggo ngajarken man banta, Mak. Dibata enggo ngajarken man banta, anakku, nina man anakna, bahwa Dibata e perkeleng, Dibata e penampat, Dibata e mpekena-kena kegeluhenta. E maka malem ateta adi kita nimai padan Tuhan, erpadan Tuhan e nampati kita, mpekena-kena kita, nina. E maka ajarkenna ka man anak jabuna, uga maka kegeluhen enda mehuli, erpengendes man Tuhan. Babaina jabuna e berserah man Tuhan, erpenalem kempak gegeh Tuhan. E maka iajarkenna ka man anak jabuna e gelah banci ncikep paguh kebenaren Kata Dibata, undang-undang Tuhan. Kai si isuraken Tuhan, ibabai pemimpin jabu e, ibabai bapa tengah-tengah jabu e me anak jabuna, gelah banci rusur megiken Kata Dibata, rusur megiken kebenaren Kata Dibata. E maka iajarina me jabuna e nggit iajari Dibata. Jadi perpulungen Tuhan, adi enggo me sieteh enda ndai bahwa erkemalangen man Tuhan, malemlah kita, malemlah ateta nimai padan Tuhan, erpengendes man Tuhan, cikep paguh undang-undang Tuhan, kebenaren Kata Dibata, nggit kita iajari Tuhan, e maka kerina pengajaren enda banci isimpulken alu sada rumus. Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan. Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan. E me tiap kalak si malem e kai? Kalak si malem e si erkemalangen man Tuhan e gua? E me tiap kalak si ngehamati Dibata, bage pe nempatken dirina i teruh kuasa Dibata. Berarti la gegehna ipenalemna. Bekas ku ncari nge nina, la bage. Maka lit bekasna ncari e pe erkiteken pasu-pasu Dibata. Bage me maka banci gambaren Mamre si erkiniteken e banci terwujud, teridah alu mehuli. Perpulungen Tuhan. E maka adi siperdiateken ayat 2 seh 4. Kepeken kemalemen ate si bagenda me si igambarken sebagai pasu-pasu Tuhan. Kai contohna kalak si sangap i bas Tuhan? Kai contohna kalak si sangap? Kai contohna kalak si erkemalangen man Tuhan ndatken kesangapen? Contohna lit i bas ayat 2 seh ayat 4. Iandingkenna jenda sebagai perjuma, ya. Mungkin paksa si bangsa Israel melala pendahinna mekap erjuma. Tapi mungkin bas konteks kegeluhenta, situasi-situasi kegeluhenta, konteks kegeluhenta, melala kita perpabrik, melala mungkin lit ada yang driver Grab, driver Gojek, supir, perbinaga ras si debanna, ya. Jadi katakenna i jenda, sebagai perjuma, bapa e ipanna me ulina latih. Jadi dia tidak meminta-minta kepada siapa pun, dia mengusahakan yang diberikan Tuhan. Iusahakenna, iberdayakenna, kai pemere Dibata man bana, e maka ipanna me ulina latih. Bersyukur, encukupken diri. Encukupken diri, enda me si gambarken pasu-pasu Tuhan. Dia bersyukur, ia ngataken bujur katori paksa pe, e maka ngasup ia ipanna me ulina latih. Mengumpulkan kebaikan Tuhan hari demi hari. Enda, Mak. Enda ndai ulih aku ndai maba angkot. Enda ndai hasilta aku ndai jadi driver Gojek sada wari enda. Enda ndai ulihta erbinaga, Mak, nina. Jadi ajarkenna man anak jabuna bahwa enda me si terbaik si ibereken Tuhan man banta. E maka ipanna me ngasup ia mankenca ulihna latih e. Em kalak bersyukur e. Adi bage Mamre enda kam luar biasa. Bage me kalak si ngataken bujur, si ngasup ngidah belinna kuasa Tuhan, mpepulung kiniulin Tuhan wari lepas wari. Bagi ukur setelah bagi ukur, ajarkenna man anak jabuna, enda me si mehulina si ibereken Tuhan wari enda, nina. Ipanna me ulina latih. Enda me gambaren pasu-pasu Tuhan. E maka kalak enda ndai, perbapan enda ndai, nggeluh icukupken Dibata kai si perlukenna. Mehuli kerina sikerajangenna. Sikap kerina sikerajangenna, e me dame sejahtera, kedamen, kemalemen ate sikerajangenna. Mehuli kerina, sikap kerina, ratur kerina. Kepeken labo kebayaken doni standar pasu-pasu Dibata, tapi kecukupen si ikataken Pustaka Si Badia sebagai bentuk pasu-pasu Dibata, la lebih, la kurang. Adi musil ninta lit kang kalak terseran, lit kang kalak termusilen asa kita, adi bayak ninta lit kang terganjangen asa kita, terbayaken asa kita, tapi Alkitab, Pustaka Si Badia ngajarken man banta kerina sebagai imam tengah-tengah jabu, sebagai pemimpin, sebagai kepala rumah tangga ngataken man banta bahwa teologia kecukupan, teologia mencukupkan diri, tidak lebih, tidak kurang. Berarti lanai kap banci ersura-sura, Pandita? Banci ersura-sura. Tapi adi langa bagi sura-sura, kataken man Tuhan, kerina mehuli, semua baik, semua baik. Kerina enggo sikap nindu, kataken man Tuhan. Jadi, sebagai kepala rumah tangga, kepeken bapa e lit ndehara si mehuli i bas rumahna. Adi kataken bas teks enda ndai, ndehara si mehuli, ndehara si menopang, menjadi tiang doa, ndehara si rusur nampati. Adi i bas rumah ningen e, Mamre, labo ka si kataken bahwa dahin ndeharanta, dahin Morianta lalap ngepel, erdakan, nuci piring, ngajari anak-anak, ras si debanna, la bage. Semaka rusur si, "Aku me enggo latih erdahin," ninta ka. "Aku dakam, aku kepala rumah tangga, jadi sitik pe aku la rigai." Me labo si tahu ga pendahin ndeharanta. Sibuk kal ia mulai pagi-pagi nari seh berngi. Mungkin adi ukur-ukuri dahin ibu rumah tangga enda me dahin si latihna babo doni enda. Apai ka adi erdahin ka ia? Ertina ngatakenca man banta selaku Mamre si enggo erkemalangen man Tuhan, selaku bapa si erkiniteken man Tuhan, lit i je pasu-pasu Dibata e mekap, lit ndehara si mehuli bas rumahna. Lit ndehara si sikap, lit ndehara si menopang i bas rumahna. Ertina harus je sebagai keluarga si mehuli, harus je Mamre pe, bapa pe si sampat-sampaten. E maka ikataken i je selain lit ndehara si mehuli ndai, lit je anak-anakna bali ras tunas batang saitun si kelewet mejana. Batang saitun menggambarkan berkat. Buah saitun menggambarkan berkat, menggambarkan tanda pasu-pasu Dibata. E maka adi ertunas ningen e berarti nggeluh me kata Dibata si isuanken bapa e tengah-tengah jabu. Berarti anak-anakna e pe usihna bapana, icontohna bapana. Berarti bapana e pe bapa si mehuli, bapa si erkemalangen man Tuhan. Ih, luar biasa. Bapa e ngaloken pasu-pasu Tuhan alu bentuk rejeki si ncukupken ia. E pasu-pasu Tuhan ban keluarga. Bersyukur, mencukupkan diri. Itu yang pertama. Si peduaken kai, Pendeta? Keluarga harmonis. Ndeharana mehuli, menopang ndeharana, nggit menopang. Anak-anakna pe terajarken. Tersuan kata Dibata si ajarken bapana man anak-anakna. E maka ikataken anak-anakna e pe bali ras tunas batang saitun. Erbuah i bas masana pagi anakna e, erbuahken si mehuli, menjadi pasu-pasu anakna e. Erguna anakna e. Idah kam luar biasa kal nge. Adi kam Mamre, nggit kam ngerembakken dirindu ras Tuhan, la banci lang pasu-pasu Dibata jadi sikerajangenndu. Jadi sikerajangenndu. Jadi adi sinehen enda ndai, rejeki si ncukupken ia, keluargana si harmonis, labo erkiteken pemere kalak. Labo ia mindo-mindo, tapi erkiteken pasu-pasu Tuhan. E maka adi siperdiateken ka ayat 5 seh 6, pasu-pasu enda ipese arah penembahenna man Tuhan i Sion. Jadi Mamre enda ndai, bapa enda ndai, la kebenen penembahen man Tuhan ibabana rusur jabuna, ibabana ndeharana, ibabana anak-anakna ersembah man Tuhan. Ibabana anak-anakna rembak ras Tuhan. Ajarkenna rusur man anak-anakna e ngoge pustaka ertoto muji gelar Dibata. Sabap i bas ia ngajarken anakna e ersembah man Tuhan, iajarkenna man anakna, i ja Dibata hadir, i je pe banci Dibata ijumpai nina. Luar biasa e. Berarti dia selalu mendorong anaknya, mendorong istrinya, mendorong Moriana, "Mak, sendah wari Minggu ku gereja kita ya. Ula lupa." Atau di hari Sabtu, "Mak, pagi ku gereja. Sikapken bajunta, Mak. Bajundu pe sikapken, bajuku pe sikapken, baju anak-anak pe kerina sikapken, kolektenta pe sikapken, Mak. Pustaka Si Badia ula lupa, Kitab Ende-enden ula lupa, Mak." Tiap wari Sabtu biasana momo wari kareben enggo ikirim serayan Tuhan man banta ku grup WA PJJ sektor, Mak. Sinenlah. Kai bahan PJJ, kai bahan Alkitabna? Sinenlah. Wari Rabu kita PJJ mak. Apakah Zoom, apakah melalui tulisan, ibadah mandiri, apakah melalui YouTube, ersikaplah kita ya mak. Jangan lupa anakku, PA remaja, jangan lupa anakku, PA Permata. Jangan lupa, mak, wari Kamis berngi kami PA Mamre mak. E maka sikapken ya mak, ingatken aku. PA Moria kam kari wari Senen mak. Hal-hal si bage terdalanken i bas tengah-tengah kegeluhenta, la banci lang gereja maju. Gereja maju, perpulungen Tuhan. E maka, kepeken enda ndai, selain ia erpenembahan man Tuhan i Sion, man bana pe ngaloken pasu-pasu ku tengah-tengah jabuna, kepeken daerah inganna tading e, inganna tading e kin pe ngaloken pasu-pasu. La terjeng man bana ngenca. Man kerina Mamre-Mamre, adi tutus kam erpenembahan man Tuhan Dibata, tempatndu tinggal itu pun menjadi berkat, karena kam ada di situ. E maka idahna jenda, adi sinen i jenda, sangap me, kai gelarna, adi sinen i jenda, idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Luar biasa. Tempatnya, tempat dia tinggal itu menjadi berkat. Karena dia sudah menerima berkat. Karena dia mau diajari oleh Tuhan. Iajarkan oleh Tuhan. La terjeng inganna tading, ia pe cawir metua. E maka labo man bana ngenca, man kesusurenna pe ngaloken pasu-pasu. E maka temanta enda pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man bana. Jadi perpulungen ni Tuhan, arah kai si enggo iukal kami i bas bahan PJJ-nta enda? Piga-piga kali sekalak nabi ngataken maka kalak si ngikutken dalan si itentuken Dibata pasti ipasu-pasu Dibata. Sebagai bapa si berhikmat, sebagai bapa si pentar, sekalak si ihamati ituaken i bas jabu, enda me gambaren pasu-pasu si banci iarapken anakna gelah pagin pe anakna e erjabu enggo lit si man usihenna. Berarti bangga kal nge anakna e man bapana. Sebab jabuna nggeluh arah ulihna latih sebagai kepala rumah tangga. Jadi anakna e pe pagi da kam enggo siap ia adi ndalani kegeluhen jabu si mbaru, manteki jabu si mbaru. Bicara enggo atena erjabu da kam, enggo lit teladanna. Enggo lit si man usihenna, si man tatapenna, bapangku jadi role model. Enda me pengarapenta i bas hari ulang tahun Mamre. Bapangku jadi contoh. Berarti anakna e pe pagi tidak meraba-raba. Figur orang tua yang mana? Figur kepala rumah tangga si uga kin pagi si man usihen e nina. Enggo lit je bapana. Rajin ku gereja, rajin ertoto, rajin ngoge pustaka. Muat bagin kerinana, melumbar, la meganjang rukur, enggo idah lit je. Mehamat man kalak si deban. Sebab jabuna nggeluh arah ulihna latih sebagai kepala rumah tangga, janah la lit kalak si banci erbanca ceda jabu e. Ndeharana pe mupus ras mpebelin anak-anakna si jadi kinihagan, bage pe pengarapen orang tua. Enda me lambang pasu-pasu Dibata. Adi siertiken padan enda arah kai si pernah sibegi sikataken Tuhan Jesus i bas Matius 6 ayat 33, tapi si pentingna kal, daramilah lebe kinirajanNa, janah dalankenlah si ngena ateNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. Jadi padan pasu-pasu e berlaku man tiap kalak si ngkelengi Dibata. Adi kalak enggo kelengina Dibata, la banci lang Dibata pe ngkelengi ia, e maka jabuna pe harmonis, jabuna pe sikap, anak-anakna pe terajarken, ia pe banci mimpin jabuna alu mehuli. Man tiap manusia pasu-pasu ibereken i bas bentuk si tepat man bana. Sue dalan si ibukaken Dibata man bana, ntah i bas jabu, ntah i bas pendahin. Ya. Jadi, i je me kalak ndatken erti kegeluhen bage pe kemalemen ate, amin pe mbue perbeben. Jadi enda me si idarami ras si niarapken kita perpulungen Tuhan. Secara khusus man bandu kerina Mamre-Mamre bas hari ulang tahun kategorial Mamre pe-25 tahunken enda. Lit dua hal si perlu ipahami. Adi sebagai imam ningen e tanggung jawabta mbelin. Tapi banci ka menjadi beban. Tapi sebagai imam ningen e tanggung jawabta mbelin, berarti lit kepercayaan si ibereken Dibata man banta adi kita enggo me ikataken imam i tengah-tengah jabu. Imam ningen e bas pemahaman Perjanjian Lama da kam ia jadi kelang-kelang. Reh kalak, misalna reh kalak Israel maba persembahenna, ertoto atena, imam notokenca. E maka da kam, kam me penghubung, penghubung keluargandu ku Dibata. E maka kam ula kebenen. Ula kebenen hubungan ras Dibata, ula kebenen penembahan man Tuhan Dibata. Enggo da kam adi Moriandu e ngenca ku gereja, anak-anakndu enda ngenca ku gereja, kam la ku gereja da kam. Uga ningen jadi pasu-pasu. Uga ningen kam sejahtera, uga ningen kam ermalem ate ndalani kegeluhen enda. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, terakhir ikataken kami, lit ka bagenda dinamika hubungen bapa i bas tengah-tengah jabu tentu mewarnai hubungen bangsa Israel ras Dibata. Semaka bangsa Israel ngidah Dibata sebagai sekalak bapa. Enda banci sinen Jesaya 63 ayat 7 seh 16. Enda me dinamika hubungen bapa ras anak. Ya, akrab ras kagum, mbiar bage pe segat. E maka memberontak bage pe memusuhi, tapi kedungenna mulihken ka akrab bage pe mengagumi. Mungkin lit dinamika sebagai apakah kam Moria kami natap mamberendu, ntah pe kam anak KAKR ntah anak Permata natap bapandu sebagai mamre, bage ia. Jadi memang tokoh bapa enda memang unik. Jadi lit cerita bagenda, sanga Dibata menciptaken ntah pe nepa sekalak bapa, sekalak malaikat mperdiateken alu termamang-mamang, heran ia. Sungkunna man Dibata. "Engkai maka bage kal gedangna bandu?" nina. La kari ia banci main guli ras anakna. Ijabap Tuhan, "Adi la gedang, man ise anak e natap ku datas, erpengarapen kerna sura-surana," nina. Adi la gedang. E maka Tuhan erban bara, bara bapana agak mbelang. Malaikat e pe termamang-mamang. "Uga maka mbelang bandu barana?" Ijawab Tuhan, "Sengaja bage kuban gelah banci iangkipna, igendongna anakna." E maka Tuhan erbahan nahe bapa agak mbelang, agak galang bagelah. Malaikat pe langsung komentar, "Ula bage kal ban belangna Tuhan, terdedeh kari anakna e," nina. Ijawab Tuhan, "Sepatu bapa si agak galang pasti menarik i bas pusuh anakna guna erdalan bagi bapana." Seh berngi, Tuhan terus ndungi dahinna nepa sekalak bapa. E maka enggo puas akap Tuhan, ersikap ia guna lawes. Tapi rempet Tuhan erpengakap, lit kepeken ia lupana sitik. E maka meter ia mulihken. Kai si lupa? Itamaken Tuhan sada titik i bas mata bapana. "Kai e?" nina malaikat. "Enda me iluh bapa. Iluh bapa. Gelah banci naktak iluhna adi ngidah anakna jadi kalak si la erguna. Ntah pe naktak iluhna, iluh kemalemen ate ngidah anakna jadi kalak si erguna." Jadi enda me jadi gambaren man kerina mamre-mamre se-GBKP, secara khusus man mamre GBKP Runggun Cibinong. Gelah jadi mamre si erkemalangen man Tuhan. Gelah alu bage lit gelemen anakndu e. Lit si jadikenna tokoh favorit, tokoh idola. Kam jadi panutenna. E maka rajin ku gereja. Ola tadingi persadan-persadan ras Tuhan. Adi la tadingkenndu persadan ras Tuhan, kalak pe mehamat man bandu. Adi la kam meganjang rukur, kalak pe hormat man bandu. Enda me contoh si bahan kami ndai. Luar biasa kal nge Dibata nepa sekalak bapa tengah-tengah kegeluhen enda, gelah banci kita ngusih ia alu mehuli. Selamat ulang tahun, Mamre. Tuhan si masu-masu kam, bagi motondu, Mamre erdiate, Mamre erpemere, mediatelah rusur, melumbar mere, gelah alu bage banci kam jadi usihen. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo seh man kami, sampatlah kami ndalankenca, secara khusus man kerina mamre-mamre se-GBKP bage pe mamre GBKP Runggun Cibinong, gelah banci jadi usihen, tutus erpenembahen man Tuhan Dibata, erkemalangen man Tuhan, gelah banci terbabai kerina jabuna rembak ras Tuhan. Bujur Bapa, enda me pertoton kami, i bas Kristus reh kami erlebuh. Amin.